tienes. Bro, el filtro, el filtro, lo que he explicado antes, tío. Bro, el filtro, lo que he explicado, que hay cuatro filtros, bro. Ponlo en uno. Golazo, lo grabé completico. El Villarreal marca el 2-0, pero sí, Lautaro, Lautaro, Lautaro. Marca el dorsal número 11, creo que es Hugo López. ¡Hugo López!